in amah ut bang at hi lo in ah Jesu i hopihna dan a, Jesu in a gen dan a at maw. In ah Jesu a zat mahmah Saul in ah ama zong kha mangthang vei, mi deihsak mi vei in ah Asia gam sungah lungdamna thu hilh ding, Jesu gupkhiatna thu hilh dingah a lut sawm a leh Kha Siangtho in ah paisak lo, Kha Siangtho in ah phal nai lo, phal lo ci mawk ahi ve. Sawltak a lian 16, a neu 6na le 7na nen leu cin tua sungah limtak gen ahi ve. Tua in ah Kha Siangtho in phal lo ci mawk ahi ve. Tua ciang hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, ei ut banga gospel paina, ei utna banga Pasian na i sepna khempeuh pen a mawkna hi cih pen hong kimu thei mawk ahi ve. Saul zong amah veina le utna bangin ah Jesu gupkhiatna, Jesu thu hilh dingin ah Asia gam sung a lut tak, a lut sawm tak ciangin ah Kha Siangtho in ah phal lo ci. Sawltak a lian 16, a neu 6na le 7na a nuai a nen suksuk lai cin tua sungah kician taka om, ken a toma kong gen maw. Tua hi in ah gospel na pai nading, nangma utna, nangma painopna khat peuhpeuh, nangma kalsuan nading khat peuhpeuh, Pasian na na sep ding khat peuhpeuh pen Pasian kiangah dong masa ding. Topa nong phal hiam, nong phal lo hiam ci dong masa uh. Topa phal lohpi a i pai a leh lah Topa i sawl lo ahih tak ciang aman lawhcin nang pia lo ding. Ama sawl lohpi a i kalsuanna ah Topa min pen en pen zangkhai ngaihsut i hih tak ciangin ah lauhuai lai. Ahi hang Topa dong masa leng Topa in hong hilh ding, hong phal a, Topa phalna tawh i paina kha lawhcin nang pia ding. Hamphatna tampi kingah ding. Saul zong kha mangthang nak vei mahmah, eite sangah vei zaw ahi ve man ve. Nak vei lo in Asia gam sungah a lut sawm tak ciang Kha Siangtho in ah phal lo ci. Sawltak a lian 16, a neu 6na le 7na limtak na sim leu cin tua sungah gen. Tua ciang gospel na pai nading, Pasian thu na gen nading, Pasian na na sep nading khempeuh pen sem pah lo ding. Gel ding, tua na gelna pen Pasian in hong thukim maw, hong thukim lo, Pasian kiang puak to ding. Pasian in ah hong thukim tak ciangin ah pai pan lecin tua gualzo bek ding. Company a na na sep tak ciangin ah nangma ut, nangma hoihsak teng pen nang gelgel dingin ah supervisor te, makaite lak masa dingin ah amau hong thukim tak ciangin ah sem lecin hong pakta pan ding, na za hong khan ding, na khasum hong khan pan ding. Bang hang? Amau thukim mawk ahi ve tua na gelna khempeuh nang va gen na hih tak ciang. Ahi hang nang gelgel dingin ah na makaite hilh lo a nang guakin sem lecin mat hong pia ding le za hong khan ding pen na makaite hi mawk ahih tak ciang, amau pen nang thu a na sep, nang hih tengah bang munah koi ciang za nei na hiam hong ci dingin hong hawlkhia thei ahi ve. Tua ahih ciang Pasian na i sepnate zong bang kisam hiam cih leh Pasian dong masa ding. Amen. Pasian kiangah dong masa ding. Pasian dong masa ding. Pasian in ah pai ding ci hong sawl tak ciang bek pai ding. Pai kei nung ci a leh pai lo ding. Tua pen thupi mahmah hi ve. Lungdamna thu na gen un, Jesu thu na hilh un a cih tak ciangin ah mi khempeuh kiangah leitung bup ah bel hi mah in ah, ahi hang hong sawl maw, hong sawl lo, tua hi ve. A nihna kisam. En tua pen tel lo in ah, na hilh un ci in ah, ci in ah, a pai a pai, a hilh a hilh mawk ahi ve. Tua dan a kisem thei hi leh Kha Siangtho ngaksak lo ding ahi ve Jesu in. Tua bang a kisem thei lo ahih man a Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho tun ciang thu khempeuh hong hilh ding ci ahi ve. Sawltak Paul zong Kha Siangtho a neih khit tak ciangin ah amah i veina tawh, ci le sa tawh Asia gam sungah lut ding, Jesu gupkhiatna, Jesu thu hilh ding ci gelna a neih pen a lut sawm tak ciangin ah Kha Siangtho in ah phal lo ci mawk ahi ve. Sawltak a lian 16, a neu 6na le 7na gen ahi ve. Tua mah bangah i nuntakna ah Pasian na i sep nadingte, Jesu gupkhiatna i gen nadingte, Jesu thu i hilh nadingte, gospel i pai nadingte pen eima i Pasian i phal loh, Pasian sawl loh, eima veina utna tawh i pai a leh pen lauhuai mahmah in ah kisum mahmah ding hi cih pen Lai Siangtho in hong lang maw. Tua ahih tak ciangin ah i pilvang ding kisam. Bang hangin ah Pasian phal lohpi a i sepna khempeuh pen kisum mahmah ding hiam cih leh Galatia lian 6 a neu 8na sung gen hi ve. Ama pumpi a ding khaici a vawh mi in ama si le sa hanga muanna a at ding hi. Kha Siangtho hanga khaici a vawh mi in Kha Siangtho hanga nuntak tawntungna a at ding hi ci. Galatia lian 6 a neu 8na sung om hi ve. Sawltak Paul in hih thu pen na tel ahih tak ciang, hih thu na phawk ahih tak ciang Kha Siangtho in ah Asia gam sungah a pai ding pen a phal loh pen amah zong pai nawn lo pah in khawl pah in ah a dang a pai ahi. Tua ci ahi a pen ka gelkhiasa hi, ka kihokhia-sa hi, vanleng le mat, mawtaw le mat ka phiatsa hi, mi ka cialsa hi, cih tawh pai hi mawk ahi ve. A Pasian thugen ding buang Pasian phal lo cih thei gige pai cih pen a Pasian a um mah hiam, a sum i deih mah hiam, min i deih mah hiam cih bek bek a om ahi kha veve ciang. Amen. Tua ciang Pasian thu mang ding. Pasian in pai in hong ci le pai ding, pai ken hong ci le pai lo ding. Pasian dong lo pi a nangma veina utna tawh na pai a le pen tua nasepna khempeuh a mawkna ci ve Lai Siangtho in. Tua ciang pilvang ding kisam. Sawltak Paul pen kha mangthang vei, Jesu gupkhiatna, Jesu thu te hilh ding Asia gam sungah a lut sawm tak ciang Kha Siangtho in phal lo ci. Kha Siangtho in phal lo ahih tak ciang Sawltak Paul zong pai lo pah. Tua ahih tak ciangin ah eite zong i sep ding khempeuh, gospel pai nading, Jesu gupkhiatnate i hilh nading, Jesu thu i gen nadingte ah Pasian dong ding. Pasian hong phal a le pai ding, hong phal kei a le pai nai lo ding. Tua ahih tak ciangin ah Pasian phalna le phal lohna i nuntakna kisam mahmah. Sawltak Paul zong tua bang na kalsuan maw? Ina, Sawltak Paul pen Kha Siangtho in a phal lohna mun a Lai Siangtho a thei nuam ta dingin ah Sawltak a lian 16 a neu 6na le 7na na en uh. Kha Siangtho i phal loh pipi a i sepna khempeuh, Pasian dong lopi a i sepna khempeuh, Pasian sawl lohpi a i sepna khempeuh pen a mawkna le sihna tawh kizom ahihna pen Galati a lian 6 a neu 8na sungah gen maw? Tua ahih tak ciangin ah gospel na pai nading, Jesu gupkhiatna, Jesu thu na hilh nading khempeuh Pasian in hong phal maw, hong phal lo maw ci dong masa ding. Tua lopi a sem lo ding. Na sep a le pen nang pen sem na kisak hang Pasian in hong sawl lo ahih tak ciangin ah Pasian hong theihpih lo. Lai Siangtho Pasian kammal in gen maw? Tua dan. Tua ciang i kalsuan dan pen Lai Siangtho Pasian kammal tawh kituak kul in, a kituak kei le pen Pasian in a kammal a zui teng bek aman a nungtasak ding hi mawk ahih tak ciang ei pen kisum lo kei ding ahi ve, ni khat ni tak ciang. Tua ciangin ah summet bawlte in ah summet a bawl ciang sup nading a bawl lo in ah met nading bek a bawl in ah sum thalawhte zong khasum a kipia ding ahih man a gimpipi a na a sem hi in ah tawntung nuntakna ah i ngah dingte pen kician tak a i ngah theih nangin ah hong pia ding pa sawlna i theih masak kul ahi ve. Amen. Tua kisam in ah telsiam dingin ah Topa in mimal khat ciat hong long hen. Tua khit tak ciangin ah bang hangin ah kamsang om? Bang hangin ah kamsang Pasian in koih? Bang hanga Pasian in kamsang